Danki, Minister President. Riba e tema di RWZI, den comienso di aña, señor Milton Ponson di Rainbow Warriors tabata hopi preocupa pa locual ta e manera cu gobierno ta atendiendo e situacion di RWZI. E ta sinti cu den pasado, na 1992, 1993, a yega di tene mas consideracion di stakeholdersnan, entre otro organisacionnan ambientalista, pa locual ta tumando tuma decision den locual ta e futuro di RWZI of di e planta. Nan ta sinti cu a laga afo atrobe awo, añanan despues, e organisacionnan ambientalista. Minister President ta tene esaki den consideracion ora cu fiha un maneho pa locual ta RWZI, pasobra RWZI ta resorta directamente bou di Minister President. Sí, RWZI ta resorta bou di DOW ainda, dus ora cu nos haci e traspaso e ora e RWZI, este planta mes, ta privatisa, pero e aspectonan di naturalesa y medio ambiente cu ta cual bo ta referiendo na dje ta cay bou di e responsabilidad di Minister Ursell Arends. Y mi sa cu Minister Ursell Arends ta atendiendo cu stakeholders tambe riba esaki y tin plan pa sigui atende cu nan, mirando cu awor ainda e negociacion ta andando, talvez no tin mucho cos cu por meld na e momento aki, pero ban duna nan un rato tempo, Minister Arends y Minister Glenbert Croes, pa finalisa e negociacion y indudablemente nan lo tin contacto tambe cu stakeholders nan pa RWZI tambe. Mescos cu tin, por ehempel, cu stakeholders den area di Parkietenbos y otro stakeholders nan ambiental, cu Minister Arends tin semper bon cooperacion, bon contacto cu nan. Danki, Minister President.